Molo bhuti, ndingusisi obuthetha naye efowunini. After bendilandele ipost yakho ebendiye ndayibona ngesinye isitori esikatata uTyane noWinnie, nathi safumanisa ubana ngaba xa sibukela le post yakho nathi sinesitori esiyingqameleneyo nento esidibene nento ye-rape. So kulapho bendindabhala khona uba oyingase uBCM aze nakuthi apha eNtilini. So kahle kahle bisuka eNtilini kweziphunzane eDangeni Village. Okay. Size ngomalunga noneni apha igama lakhe nguNathi Gowa. Make siswami uhamba nabani apha ecamani bahlala bazobona uba baninzi abantu ngobani obuhamba nabo kuqala. Okay. Apha ecankwam ndihamba notata wokuhlala. Okay. Utata esikhula ekomiti lona ngutata esikhulela phansi kwakhe usazi from sisengabantwana sikhulela phansi kwakhe kunanamhlanje. Okay. Uyinto yonke kuthi ke kodwa ngutata wokuhlala. Yes. Ibe ngumakazi kanene lona. Okay. Umakazi kanene ke into edaba naye siye sandacela into bana ngaba abe khona kungoba ufuphi pha kwanene Kulobu uthetha ngaye pha kwelale. Uhlala kulona Yes. And ethi ukufuphi pha kwanene so apha hlala khona nene. Ngomnye wabantu ababavile into eyayisenzeka phayana. Ngangona engayazi yenzeka ngaphakathi but wayevile phandle bakwa. Actually apha sizothetha just ngento esiyibone yenzeka around esicingelayo singabahlali, understand? Asiyazi baqhubeke intoni pha ngaphakathi. Asiyazi. Okay. And ethi ke ngoku sister wakhe lona. Okay. Ebengekho ke nakuhlala eFlagstaff ixesha elinintsi but ke ngoku uze kuba ebeze etyaleni likanene beza uxoxa nge-3 kaJune. Yes. Of which yatshintshwa ke ngoku idate engakhange unene avele novela kwathiwa itshintshiwe idate yakhe because kusaphanda uzawuphinda xoxa nge-23 kaJuly. So ebeze ngalonto waphela ke ngoku xa ebona uba ke ngoku singabahlali sesalandelela la ku Facebook naye ke ngoku makasijoyine. Okay. And then lona ke umntana wapha ekuhlaleni. Yes. Ebekhona yena kwisini. Okay. Yapha ngaphakathi. Yeah. Ukhona umfana wayehamba naye ngulobe simlindile but unfortunately sifike kuthiwa usejophini. Okay. So ke yena ke wakhabe hamba. Okay. Xele esikolweni ke elapha ebebhala. Man. Uyabona kuba ke eyiqomba naye ufuna yena uhlamba inyani ayazi ufuna uthetha inyani ayaziyo akazuthetha nangayaziyo uzawuthetha into ayaziyo kanye ayikhumbulayo ngalamini babe phayana kwanene bakwenzeka ntoni bekuzaba amandi baye bekhona ke lumfana wesibini but ke mhlambi naye yasinceda into ayawuthi ayithethe bathina sasengekho thina size ngokwazi unene nangobana ngaba istory sithe sawusifumana sasiyasithatha thina ngoba kaloku unene uvalelo and ke ngoku akana stand. Siswam sihlungu ese story sibekwayo and yazi umuntu ocingayo ucinga uba ibeka amapolisa akaLloyd at the wrong because it's not the case yokuqala lena and it seems like ifear yenu yoba laa nto beniyive kwesa story sikaWinnie singenzeki kulo mntana wenu unene, you understand? And hence i-community iphakamile yile nto ndithi makhe sisimamele uba kwenzeke ntoni na mhlawumbi masiqale eqaleni before yenzeke apho ufuna uqala ndawoni le nto usinike kakuhle ingcazelo mhlawumbi a day before or a night before. Mna icala lam bhuti. Yes. Ndingaliza ngento yobana ngaba ndingumhlobo kanene. Okay. Ndikhula nonene nje unene ndiclose kakhulu kunaye. Bendikhe ndachomana nalo uyintombi ke. But wena ndintanga yakhe ngunene. Ngexesha elininzi benditshomene nalona. But saphinda ke ukaphe ekhuleni sikakhulu ndahlobana nonene. So ungumuntu ondibaliselayo ke siyabaliselana in fact kuba ngezinto zethu ke zobuntwana. So unene ke oqala kwayo lento mna into endiyaziyo into ebendimane ndibaliselwa nguye mane ezothi mnganam ndine-stress uthi ntangam xa ndibiza ntangam ndine-stress sale ndinjena kanje nakanje oko ke wabana le ntombazana because kuthiwa udibene ngoDisemba nale ntombazana okwahlangana nale ntombazana ke kungumuntu ebemane ezondisherela ke i-encounter zabo ke ze-relationship ndicebise nam apho. So isami story ke sizawuqala apho. Okay. Makasinike a little bit of a background about ke kwesi story apho siqala khona esisakho mhlambi mandithi khasiqale esisakho. Okay. Mna oqala kwam lento because mna ndive kade into yobana ngaba kuthiwa unene unentombi
efika ethintileyo. So ndibe ngoba andide ndiyibone le ntombi, ndibona enye intombazana ethintileyo nayo ndicinga yiyo. Kanti olalo noma ayithuma la mantombazana asandufika apha ekuhlaleni athintile and mna ndicinga kwanene ngomnye. Nyhani ke ngenye imini ndithi ndiye phaa ngobunene ke ungumntu ocheba intloko. Okay. Engumntu ocheba intloko nje kwanene kuhlala kukho abantwana, kukho abantu abadala, kukho bhuti, kukho sisi. Nomntu ongaphangeli ibhorekela kwanene ngobunene unezi laptop zinje. Yeah. Nomculo. So nje becheba abantu nje kubukeliwe phaa ifilimu. So nomntu ongaphangeliyo ibhorekileyo akwazi kwanene, umntu onwaba kwanene mhlawumbi athenga ibhiya asele. Ibe yinto emnandi. So unene ungumntu ohlobene basically ndingathi naye wonke umuntu akana age. So nam ke ngoku ndaya kwenye igame kokubhoreka kwam ndazoyibona le ntombazana. So kwalile ke apha ekuhambeni ngexesha ke le ntombazana uba nam ndimane ndisiya phayana. Ndigqibele le ntombazana isithi ikhule kuba ndingumntu okhulelweyo nam. So imane incokola ke ngaloo ngxoki enjalo uba nayo ikhulelwe ntoni. Ayinamsebenzi leyo. Izohamba le ntombazana oqala kwam iqaphela uba ingathi le nto yakhe nomnganam iserious. Ke kulaa veki, ku-Friday wayezawuba yiValentine. Ihambe le ntombazana ingabuyi. Igowe intangam igowe nqoba ndithi ayitsho ndiyaqala ukubona ugowe ohlobo. Zange ndabona ugowe ehlobo. Ihambe le ntombazana ingathi ihamba uLwesihlanu umgqibela yabuya ngecawe. Wabe equmbile lo sithi akafuna umthethisa uzathi makahambe. But wabuya bacengana nomntu wakhe kwa-right. Into endifuna iphawule ke ngale ntombazana ebesiye saqala sayincoma ngayo ngoba umntu akasuke abe rongo. Uqala abe ngathi umntu uright nimncome. Yeah. Le ntombazana inako ukuthi idlundlu apha kunene. Yabonakala uba ungumntu osele ehambile apha ebomini. But kwanene ufike ukuqala wakhupha esasiqulu laa nto yoba kuhleli abantu phaa kugcwele kuthini. If unosinika i-age kanene noba i-age yakhe kanani? Unene una-31 years. Okay, you're still young. Yeah, you're still young, yes. Yes. So wakhupha esasiqulu ke ufika kwakhe kwanene waza nezinto zakhe ecabaza loo ndawo wayehlala kuzo. Senje uba waqoqosha wa-right le nto xa kufika umntu obhinqele endlini afika ayenze. Yeah, nesting. So sancoma nathi uba hayi kule game. Sasincoma uqondo ndikhumbula kwenye igame ndibana nomakazi etepi nethi hayi kule game sana. Kwanene ubuke waya tamtam ndathi bendive ngotamsana kuthiwa kukuhle kwanene. Nyhani ndaya nam ndabubona obubuhle. So sonke saqonda into yobudala ke asingendawo yeyabo. Uyabona? Kodwa thina sincoma into le inhle. Xa usisi ke ngoku ungumntu omane ehamba. Ungumntu omane ehamba uthi utata wakhe ngumntu angaphandle. Okay. So apha kuhambeni kwakhe ndithi mna ke mnganam xa umjongile wena lo mntu umusiwa ngaphandle nokufama unayo intsuku yoba mhlawumbi umzali wam othile uyayibona le nto kuye kwazi mna ndiyiboni. Hayi ntangam kaloku lo mntu ukhulele kweli cala lethu okhe ngamsebenzi. Qonda andifuni uyithetha uba mna ndicinga ntoni xa yena engayicingi. Uyabona xa into endiyibona uyamuruka once amke le ntombazana. Xa le ntombazana apha ikhetshi khona xa ibuyile ibuyinemali. Okay. Uthenga utywala, kuthenga inyama kube mnandi. Alibale yena ngoba ebequmbile. Yeah. Yeke. So nakule game intombazana yenze kanjalo yahamba. Obuya kwakhe kule game kangabe iyicenge le ntombazana. Ibuye yazolanda into zayo yahamba. Caba inoba yaziqomba hayi kudala ndimosha umntana abantu mandihambe. So yabuya yathatha into zayo. Andibalisele ke umnganam bazithatha into zakhe sohlukene. Bekunini ke ngoku? Kulapha ku-April ke ngoku. March kulonyaka. Into yalonyaka yonke le. Okay. Le ntombazana udibene nayo ngoDisemba. ngoDisemba. Nilo bandiqale uyazi le ntombazana apha kuFebruary. Hey ziyakhawuleza izinto wela qala. Apha kuFebruary. Yabo le yobemane eMorocco ngexesha ndithi yiValentine's pha kuFebruary. Esi story uqiniseka senobutheke ngoMarch apha kuMarch ke ngoku. Ngoba decide uba makathathe into zakhe. Back to apha ke kwathiwa hayi akasekho kwayena ntontontonto nasana bebenyana bengeyonyana. Then wathatha into zakhe wahamba uyohlala kwakwezinye ichomi. Uyabona uhlala kuye wahamba ihlala isichomini. So ke ngoku ndithi ke mna kaye wethu umnganam mna otherwise besihleli singekho comfortable thina singabantu abayibukeleyo le nto yakho. Yabo. So mna ndithi khawuphinde uqalele mani okokutsho ukhayela umuntu ongaka ngawe because lo uyaqaka because umdala ngokubetha ngetiming. Uyabona? Yeah.
hayi ntangama ndimfuni nam ndifuna uzikhangelela umntu. Phithi untombi lo uhambe nomnye umfana wapha elokishini wathi ucela yomqonqozisa kwanene xa benamashangura nangaloo mini. Wathi ukhumbula unene qha unene akafuni moya, so utanda wamthembisa ngebhotile lo mfana uba makaye mabaye phaa kwanene. Nyhani ke lo mfana umdala napha kunene uthe dlondlu ungakangobhuti kanene owaswelekayo. Afike hey kwedini khawuvule wena hey lele nto sizova ngayo apha nyhani kubekwe ke avule nonene kubekwe le nto selwayo nyhani ke kusele kube mnandi. So ugeli ke ngoku aphele ke ngoku ezicengezela ulala phaa. Yabo so ke ibe kanti kum ngathi kwabo ke kuyabuyelana qha ke ngoku apha kuthi uneentloni unene zothi ubuyelene nalo ngoba kaloku bethe akamfuni. Yabo so kule game nam ke ngoku ebesendifihlela uba babuyelene okanye babuyelane qha imane ndixexele uba andiyithandi laa nto yenziwa ngulaa Brawo uba wazisa laa mntana phaa because bendingamfuni laa mntana ubuyela bheke kuye. Yabo ingabi namsebenzi. Uyafika ke ngoku unene kaphinde kwi-weekend elandelayo undifikela kusasa. Ntangam ndenze ubudenge. Yintoni? Ndiqhwabe lo mntana. Lo mntana lo umane yondicenga phaa endlini usogqiba ngokuhamba namadoda phambi kwam. Uphuzana nendoda phambi kwam uthe wawundibona wabamba le ndoda wayiphuza ndayiluza namqhwaba ndalwa nayo nale ndoda endaweni ke ekuselelwa kuyo. So ndiyazisola ngongale nto ubana ngabe izaba ngalo mntana ndisamfuna xa nam ndincithwele uba umane ezondicenga kodwa wenza ezi zinto. Engabi namsebenzi inoba ihambe igqitha iveki. Emveni kweveki ibuye ke ngokule ntombazana isithi uyabona amehlo wam dumbile ndizayobamba ophofu qala yenzeke a week before. Say a week ago le nto uqhabile so yena uyaphinde yabuya ke ngenye iveki usadumbile still. Uthi kulo mfana sithi befana bukhona lo mfana uyitshomi kanene uxela itshomi yakho nzayibambe yabona uba ndidumbile. So ke ngoku awuyike lo nto yawuthiwa imakasisi wam ndifuna u-understand unene bexabene nalo sisi kwiveki ephelileyo. ngeweekend baqhwabana. Walwa kunye nale ndoda. Walwa nale ndoda nale ntombi. Now akenzeka nto iveki yonke uthi gcinge weekend elandelayo usisi esithi uzoyombamba amehlo wakhe okanye if akafuna mbambe makamthengele into yamehlo. I drops and stuff. So unene nyana athi hey ndoyika lo mntana ndibambe uyabo mandiyokhangela nyana ezinto zemehlo. Ndithi ke mneke kuye nene kodwa uyabona ngoxa umuntu ekutrainisha ngokubamba ngathi ngokukhangela ezi eye drops nezinto okanye le mali uthi ufuna umnikela uba uyothenga ezi eye drops uphume kulo muntu because ubungozi umuntu othandana naye oza kugrogrisa ngokubamba because behlelela intoni befama uzekwa ngengomso kaloku umbona uba unjani na kutheni zawuhlala iintsuku ezingaka kube khona zakuwe athi zame kanjani hayi ndifuna nje mntu ukwenza sure uba uright ndizophuma kuye uyabo because nam uyandoyikisa le endilaza ngayo ngoku. Phithi ke ngoku ubana ngabezothi ke ngoku kule weekend caba ke xa inqonqoza phaa ndiva ngonene ke mna kusasekho into ezondibalisela uba hey ndinesengxakini okuqala kufika umakazi kusasa. So eza eye drops unyene zando wazikhupha imali yazo nini? Wayikhupha nini imali yazo qha xa bengathi zange yayingaphelelanga. Wayikhupha imali yabo qha xa bekhona enye wayemthembise ngayo so ngokumane emthreatenisha caba ngale balance. Yabona so kufika umakazi ke ngokumkusasa ndisalela nqonqoze sithi umakazi ke but ngumakazi wabo but umuntu uthi makazi xa sibizayo. Afike umakazi phaa hey ntamntana ndikhohlwa ukutyisa abantwana ipapa. Phezulu into besenzeka kanene oko bendimamela uzayichaza bebemamele ntoni. Awuko bendimamele kanje nakanje. Ngoku into ithi uthele ntombazana xa emkayo phaa uyombamba unene ndithe makahamba emapoliseni. Aye eBuffalo Flats kube ukuthanda uba empty phaa sometimes kwaLloyd. So nyhani wahamba unene waya eBuffalo Flats. Xa ifika phaa kwathiwa no ipolice station yakhe nguLloyd. Makaye kwaLloyd. Unene ke ngobuya kwakhe yena ubuye wayithatha light le nto. Uyobanjelwa ntoni? Uthi umakazi uthi itezo. Umaka yochaza kaloku le ntombazana engekafiki phaa because le ntombazana ithe xa ifika xa kusuku igqiba le nto yabo yathi good ndiyokubamba. So umakazi imaka siswam ndiyashiyeka besikulaa ndawo yoba unene
ufunwa imali le ntombazana Okay. and wade wayikhupha le mali ngenxa beyibethile emveni uba elanti ke ikhuphile le mali yamehlo edumbileyo baphinde bahlala bayithi okanye benqona lonqena ingathi ndizawuthetha into eyi-1 nomakazi bengathi hayi ngo-understanda kwakho ya kwenzeka na so ngo-understanda kwami ngofika nonene uphinde wafika bandixelela into eyi-1 uba lo mntana ufikile phaa wanqonqoza isihlandlo kusothi kwesi sesithathu isihlandlo wanqonqoza ehamba usipha kunye nalo hayi imake so ekasisi ne leyi but kanti sibe ndifuna ukuva le into wamnika la mali buhlukana ke ngoku abaphinda wabona khangaphinda ayolala phaa la ntombazana khangaphile qha ngokwenqonqoza phaa uthi ufuna ibhalansi le so wafika kwiveki elandelayo ke esithi kwakhona enkqonqoza ufuna imali emehlo kuqala ke ngoistori sikamakazi makazi ke ngoku khakasiqalise kwiveki elandelayo usisi uthi ufumana ikho ilandika knock from work in the morning oba unene kwenzeka le into uve ntoni wena Bhuti ufikile lo mntana phaa kwanene wanqonqoza nokuthi bayinqonqoza begindisa icala unene xa ke uyalivula ke icala kayivula ibhakla because negate unene kwakhe sicela igate athi lo mntana phuma nene ngqondo ngizondibetha ngondibethe ninye ndokubamba phume ke kuba kaloku ngokwakasenzi kakuhle ufuna ukumbi igali eli ngokwapha esiqweni ufuna ungena ngaphakathi ndiphume ke kobo buthuba because igaloku yalibetha ingqela abantu qonda kasalunonene ngokulwa nathi nama kanene mandiphume nomnqanda nontombi le nto leyo uyenzayo unene kumbonile imini yonke isingathi kumngeke wamla iqapha esitratweni ngoba ngoku apha ngo-11 amaxesha past 11 to 12 awukwazi usinqola silele abazali bakho baneli kukwini ndiyakucela uyibethe uhambe goduke uye kule ndawo yakuhlala kuyo uhambile laa mntana phaa emnyango nyhani abe nesitsho baya kule shibhi nahleli kuyo kodwa kule shibhi nahleli kuyo ufike wakhala laa mntana wakhala uthi ubethwe ndim nonene bayibhilive abantu because unene kusasa ngexesha agqitywe ukubanjwa uye waqatywa yimbango omnye umntana abuye lo mntana ebusuku uhamba netshomi kanene akunqonqozi yena ke ngoku emveni kwethu elithi noba i-hour besiphelile because xa uye walila njengoba bingo-11 past 11 to 12 phinde wasela ubutywala baqhubeka ixesha lihamba ndibe nalo mntana ngecabana nale owu yakhe kuthiwa ngusiphala ndihamba wathi kuwo kanonqonqozisa kwanina andithi mngandisalele ke ndilele ndingipholile ndileyo nditshomi kanene senqoza nene kavule saluka mandivula saluka ndim bese ndisothiwa ndibalilizwe kasipayeli ndithule ndilale nenabantu lapha endlini kakanene ke ndingangosuka phela umaphaa kwelaa dolo ndingenenzeka phaa nayiyo adalakisi nena angavuli kwamsinyane ndimvesidele nangoyivula uvula kwayinyani caba lo mntana oba beme ecaleni usipha imeya apha emnyango ndibe xa esithi lo mntana ngoku usipha engenayo hayi nene mna ndizawuzulwana wapha utsholo ezantsi ngoba ndingamva xa ndifuna sithethe le nto yethu mna ndifuna ukuxabana nawe nene ndifuna sixolelane nyhani ke kuthi cwaka ke babe kanti bayingena phakathi ndimamele ndiva kho ndingqola kongqolo xa bathetha bancokola bonke kuba shobe lapha endlini nje phinde ndilale khange ndive sikhalo khange ndive ntoni kwale phaa ebusuku ndive kwakhona ndothiwa komnye umfana exabana kokwabo kwalapha kufika emagaleni phinde ndixhome nalapho ndiphume phaa ndicima ulwa kanene kwanene kukhwayetha kho nditshoyo nayo lo mfana yena umiqela lapha kokwabo xabana nobrother wakhe kulelo kanene ke ngoku secunyweni zibala nto ndisahle ndinjalo ndilale kusasa phaa ngo-7 unene yanqonqoza endlini makazi nam umntana uthiwo ndibamba ndinokubambela ntoni uthe emveni uba ithe kucela uxolo wathi kumbhebhi ndiyakukhumbula aba bantu bam ndinabo abandenzi kamandi njengabo ndicela senzane nonene ungena emgibeni ngolo hlobo wenza le nto kuthiwa mayenza because ngumntu wakhe uthe lo mntana ugqiba ukwenza unene wathi sisidenge kakhulu ndandikubona yaye emapoliseni ndihamba nezipemsi zakho siwaxela amapolisa uba undireyphile ndithi utsho lo hlobo nendingathi unene ewe ndithi ke ngoku wena kutheni uvumele uba sisidenge ungayi emapoliseni wachaze because amapolisa ngabantu aza kumamela nawo ngakumbi phaa uzisile uyothetha le nto ayithethileyo bayazi abantu abantu abaninzi amaxhoba abantu ababhinqileyo awungokuqala unene ke uyile kuloo mapolisa ngokutsho kwakhe because ayendimlandele nabantu abathathu bendile kunene bajongile
ndibane hamba nalo siphamana yomini ndithi ndandiyile phaa athi ewenile xa kuthiwa mandiye kwaLloyd uyile kwaLloyd hayi kandidindi kaloku ngoba kuthini nene eqomba le case yakho lo mntana ngeze kubambile abe nomnye umntana ongusista walona eye kum akazi lakazikhawulezisa xa utana nena emapolisa ndithi ndithini ngoba nditshilo lakumakayi caba ufunele lo mntana la mntana bamakezi abuze omnye uphi wathi uphi kanjani wathi use-police station wathi station wathi izaba ngoku why caba kule xesha ngokwasuka kwagqirha uthi ke wamapolisa bimbetha uthi urhuqiwe ngonene although engakangahruqwe ngonene ezile egalini kanene kwande namazinga abethile kuna namhlanje lawa iwatsalile kwanene nguye umuntu oyonqonqoza nguye othe useduze unene bamakambi enenjongo zoba futheni ufuna neba umbambisa isizathu andisazi because akamazi unene into endiyazi iyi-1 unene uyamazekula nakukwethu gqityenze be-grade security sister wam suppose uba unene uyothatha isira ibhayi and uyivile into yobana xana une-criminal record wasecurity awuqeshwa iinjongo zakhe ke andizazi because abazani nonene kodwa babamba nayona qha ke uthi xa ithetha ebantwini ayingokuqala lo khona ondandinenze kwale nto naye uphanga phambili. Masipumuve makazi siye to sisi kuthiwa bukhona pha on that mhlambi ke yakho istory osaziyo mali siqala ndawoni siqala sisethaveni. Okay. Siphuma ethaveni osiphamandla sithi solala abe uCase ke silandela intombi le emva kwasemancencini sihambe azothi uCase xa sofika segalini azothi bana ndicela nilikhaphe uCase ngulosisi. Okay. Sibuzo thina oyaphi athi yakunene sibuzo uyothini athi uthatha imali yobheka kwagqirha for umgqibelo for amehlo wakhe nyanke nathi sangazulise sapha unene safika samqonqozela elele wavuka wasikhulela safika thina ke sangena thina siphumelisa chuphe esithukweni uCase xa ethetha nomntana yena wabe uCase ebheka isitulo noqhaba siba sebhedini sahlala lo hlobo kwancokola mankakhe kwa right then ngoku ufuna sifuna uthipa siphamandla uthele ngibusondela phansi thina then sasincokola nje kamnandi kahle kahleko qha kungoku kulalwe yeah uCase azogqaba unene ngempama sibuze kazi ndithi nekazi niyasingqilela akuthi mina ngiyabona ingqabe ngempama thina kazi kale nto niyenzayo kube kuyanalo lo hlobo mna isikhalo zongisivu ngizothuka ekseni xa ngizongusiphamandla esithi kum zukhanye unene xabana noCase ndibuza into nathi akayazi ndiphakame ke mna ke ndiye ekhaya xa ndifika ekhaya ngene ifowuni nami kuFacebook message ngamaxesha amaxesha wango7 azothi kumbana cela uza police station kanti namali yokukhwela aluza ndibhatalela phambili nyani alima ndiphathele ichase charge ndikhwele andibhatalele xa ndifika uzothina police station athi bana uzobamba unene umrephile ndothukene qha andaphendula nto unyeke avule iCase nyani kwafuthi bamali imkhapha abheke emakhiwane ethuthuzela nyani wezwa yonke loo nto le xa ingixele xa iphuma kwala kubheka sethuthuzela ibe sithi kumbo unene undonzakalisile ndinekhadi ngaphansi sibuye then ngoku uCase mina eqoqelele buyelele epolice station mina sithi baniyatreatishwa into nonene ngoku ishop i1 esiphunzana abathenga kuyo and ngokuyambona unene xa ibona unene uthi andazi uthi mhlawumbe uyabona wenza into ezifani so kumele iqhubeke buyele kwelantuze epolice station so unene wazothathwa manje. Siswam maphinde ndibuyele pha kulandikeni exesha benisele kanganani unisele kakhulu mhlawumbe for uba ungathi netipe ningayiva uba kuqhubeka ntoni and definitely mhlawumbe iboyfriend yakho xa bekukho umlo ke ngo-serious or mhlawumbe bekho into engathi unene ufuna uyenza ngenkani le nto le ngeyiphakamile mos ne so benisele kanganani ngalaa day? Sisele sinqabene but ingqondo zam still useso yeah uyayazi ukuba kwenzeka ntoni ngowabusuku it's not that uba blackoutile yonke into usayikhumbule eyenzeka ngolasuku ngwayisikhalo zongasisivi phaya now ulele ke ngokunilele khona exesha amqhwabayo qala ngempama unene lo mntana uqhwatyelwa ntoni lo mntana? Umuntu oqhwaba impama untombazana uqhwaba kumfana ngempama bawumqhwabela lona andiyazi. That was before kulalwe kanye
sesilele qha le nto bayoqhamisa ndithi niyangxola and then xa bawukhetha uqhwaba unelempama ndikazi nangxola umqhwabela ntoni umntu amnempama kutsho wena ubumqhwabela ntona yeah the reason why I think ibalulekile le into because omnye umuntu bezothi that was mhlawumbi unene emthreatenishe efuna umrape exesha amqhwabayo ngempama so impama actually isuka from kwintombazana iqhwaba lona so yeah and meaning intombazana amangangeni kuleyo into ya understand si kusasa ke ngoku bayaphinda kwakhona kanye yakusasa le yeah ezimpama zikombini kwaye ibikenze yeah yenzeke kusasa ebusuku ne kusasa xa uphinda i-boyfriend yakho sithi hey baphinda bayalwa sandi bave besilo ndavu sokusikomlisa sithi uneno nokhetsi bayaxabana nabe bayaxabana yes babexabana bebengali kusasa so bayenyu bayaphethela phezulu nje bathethela phezulu so omnye ke ngoku waphuma wahamba mna ndagoduka wagoduka nawo ubizwa nguye esilandeni police station and question emhlawumbe enzoyibuza swam with the case lena yenzekileyo banje unene with yonke lento ithethileyo ukhona umcuphi khona ipolice ebekhela azokubuza wena sakho statement ipolisa umcuphi ebekhanga izipolisa kum bekuzomcuphi yes umcuphi bezobuza apha kum ebengazongathatha statement isisiso yeah ebezokuthatha into yokubana ukhethe ube ngibona ne-police station ibingumuntu onjani ndathi mina benibona esiba ngumuntu ongaqoba ngebengakhali ngumuntu ondimaziyo ethanda uncumo yeah so babuza abecuphi bani bingoba namaxesha nxa lento khona nathi bingo-7 police station abuze bani bekhathwa ngubani nathi bekhathwa ndimbheke emakini amthuthuzela statement sakho bakwenzeke ntoni a night before khanga basibuza i-statement and the reason why ulapha siswam nilapha as nonke noyikisela into eyenzeke ebenive ekuthiwa yenzeke kwela cala lowini and apho khona usisi noba yileyo into yana sende yoba amapolisa ayakwazi ungayibuzi yonke lento nothiwe kuthiwa umuntu ugwetyiwe because you would expect njenge-key witness ubuphayo ubulele phaya then mhlawumbi bazofuna ukuva uba kwenzeke ntoni night before bafune full statement uba kwenzeke ntoni na eyoba babuze nje uba ebenjani ngoku eyobamba ya understand it's not a full statement i-question is uba i-boyfriend yakho yona ibikhe yabizwa amapolisa ibikhe yabuzwa yona no bekangibizwe ngebecuphi but unene ungaphakathi yes and yet kuthiwa kuyaphandwa and the people abebepha ngaphakathi abaka-questionishwa abakabizwa basi-statement yeah understand and mna ndizothi ndiyayi-understand i-concern of i-community because yayiva andingomcuphi mna mhlawumbi nam ndiya-understand akho nto ndiyaziyo but mhlawumbi i-community abantu bokuhlala bayi-understand ohlobo ndi-understanda ngayo kaloku xa kubekho into eyenzekile bekhona abantu bebukele ibimele bamangqina onke abantu kuthathwa istatement kumntu wonke bephaya and now xa amapolisa unene ngaphakathi I think noma yiveki esingaphi ngoye ngaphakathi inyanga esithathu ke ngoMarch April and lo mntana ukuthi uthi phaa ngokurhuqile sorry urhuqile wambetha wamkidnapha eyokidnapha wasezokidnapha ithwelwe phi na